KASPER Society ahin pen ingdeng 112 Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni talon lapen Ru Semson Sing Ingti akumlin ta ingpupon. Pini Thangthang niphai 8 arni Sangti Hidi along KASPER Society ahin pen ingdeng 112 Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni talon ponsi Ru Semson Sing Ingti akumlin ta ingpupon. Labangso ingdeng 112 Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni ke Sangti Hidi pen asapso damchot Detpi atovar National Highway 39 arai alongsi Ru Semson Sing Ingti akumlin parjappon lapen labangso akumlin athengno alongsi mesen pen mei ta pedopon. Labangso amei ke KASPER a society adon meiphu Rupom Ronghang ahin pensi charipon. Mei along alhi sarpo aman pen ove kimi lapen Karbi angbong pen India adetpi Army along Captain Doctor kemandun abangphu Captain Doctor Sarthe Terang ahin pensi manpeng alohi pen chetongdun. Alangli ahin pensi Ru Semson Sing Ingti akumlin ta ingpupon lapen Ru Semson Sing Ingti aphan mir esang pen chikimupon. Lasonsi mei along KASPER Society akongchunbang Ru Semson Sing Ingti akumlin kithip abangphu Tinku Rongphar, KLA Balipathar Branch ameiphu, Karbi Rong Asar ameiphu Ajit Rongpi, Aklim Society klembangphu Nokbe, Motor Club klembangphu, Balipathar LAMPS aklembangphu, Balipathar Sand and Stone pen Joy Babu Ingti, ex UPLA Langming Terang, Balipathar Bazar Committee pen Ramon Hanse, Balipathar Sport Association achunbang Dilip, Hidiso Rural Economic and Rural Development Committee Mukut, TVS Langne ahemphu Sotro Teron, Sangti Hidi Sport Association pen Kingson Terang, Hemtun SHG klembangpi atum, media pen Anand Terang lapen Jameson Teron, KSA klembangphu atum, Longle ahemphu Bonglong Teron, KASPER Society arap kongchunbang Mongol Sing Teron, Surin Terang lapen akaprek kaprek kethe kiding atum, rong arat atum, riso nimso atum lapen aklim angphar atum ta chetongdun. Lamjai Sarpo Klengsarpo Tisso ahin pensi Ru Semson Sing Ingti alamo ha missionary atum Karbi Anglong kevang arni pen pangchengsi angton pen rat aphan lamthe jaipon. Alohi Sarpo Captain Doctor Sarthe Terang ahin pen KASPER Society atum Ru Semson Sing Ingti akumlin kaparjapon thek apot suri suri akachoruk pajirpon. Lasonsi longle kipipon ahem asor atum aphan lapen kumlin kethipvek abangphu aphan ta chorupon. Mei along alangli ahin pen lo kacharli akenangsot alamthe heihui ta jaipon. Kejutsi KASPER Society ahin pen kachetongdun alohi lapen rat aphan kachoro pajirpon pen mei pratpon. Arnam Langpi pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe report, Karbi Daily News. Kasper Society. Aphrangsi neli ahin pen dak pini kachetong alohi do-an, phusar phisar, nimar, bongmar, mumar atum do-an, lapen kaprek kaprek organization pen nangchetongdun do-an atum an tame ningkan kimi kardom pajirlo. Neli sitame lam abang ningje thek-o-e. Lapen kaningje anta neli aphrang kaningje atum an ning lapsi onglo. Sitame la pini ningkan 112 amahang kethek arni mate birth anniversary of Semson Sing Ingti. Laso ahut amatsi kumlin ta kangpupon do pu neliphan sitame short notice pen, mane advance nangthanlo sitame neli sitame kevangji lam chini pameme amat speech sitame prepare longledetlo, lasi instant kopi ma ningje, lasi vangbom pu. Lasi kechengsi neli ahin pen la kumlin kekim mate kerang arleng kelok alam pen abang architect pusi pupo, ma artist pusi pupo, alangliphan neli suri suri akardom pajirlo, lapen choro-iklo, mesenlo, nangli keklem. Choro ho nai, anuttin atum ta. Lapen adunthu duthulang la longle mate land donation kipidun apu niliphu Mongol Sing Teron, lapen niliphu Bonglong Teron, alanglitum aphan sitame suri suri kardom pajirlo, lapen kurvangthu pajirlo. Ladak pen, ladak kachepadukdun Casper Society meiphu dun meiphu, lapen member do-an atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, lapen choro iklo. Ru Semson Sing Ingti aphan ke ilitum kating nangji pu abang ke alam asi abang ave. Athe ilitum pini dak kedo longpop, longri longpat kelong ke madu kachepaduk ajoine ta kali, lake alangli Ru Semson Sing Ingti pirthe kedo angko, alangli kacharli ateng pen, kethek ateng pen, kachepaduk ateng pen, mate khei aphan kachinghon ajoine, rat ajakong pangrum nangji pu, mate Karbi angbong unity do nangji pu, alangli si penang chepaduk pon pen, ilitum aphan district an ke nangpalong ponlo, lapen district council ke nangpalong ponlo, laso ajoine si pini ilitum sitame kaprek kaprek adim le dunji pu sitame avarsai kelong ta mesenlo. Lasi do-an atum sitame alangliphan ke mo pirthe kangtang longle kangtang sitame tengne pon nangne, archo ver nangji. Lapen alang asonthotsi kosonma ili Karbi akhei aphan kachinghon, lason thakthak si ili alang ateng un-undet pu sitame kabor-i abang do nangpo, lapen an abang sikdang pen mate la mumar atum bongmar atum aphan sitame la avarsai katekang ali kacho-en unji aphan lo sitame pacharli pame pame pen pirthe amahang pachechardun thek nangpo. Lasi laso alam abang ke neli choningri pon pinpo. Madu sitame asomar arloso punon pinso sitame ladak discrimination avedet nangji. Pacharli pame nangpo. Lapen monit paman unji aphansi choningri ponlo. Lam abang ke ningje thek-o apot, lapen political lam abang ke neli ahin abang ke masap suta ningje longle apot, lasi lam abang si neli lam abang ington pon ingkokpo. Kardom.